Selamat pagi sahabat-sahabat YouTube dimanapun Anda berada. Semoga selalu dalam keadaan sehat dan tetap bersemangat. Kali ini kita akan coba menghidupkan unit excavator 110 yang mana engine-nya sudah overhaul. Kita naikkan dan kontrol valve-nya juga sudah terpasang. Ya, ini kita akan coba tes hidupkan gerakan. Semoga aja video ini bisa bermanfaat serta menjadi tontonan yang menarik untuk sahabat-sahabat semua. Selamat menyaksikan. Sebelum kita running engine, kita cek dulu monitor apakah ada error kode yang tampil di monitor dan pengecekan stepping motor atau motor gasnya agar berfungsi dengan baik. Stepping motornya bagus dan tidak terdapat kode error di monitor. Siap untuk kita tes unitnya. Oke, gerakannya nggak ada yang salah, saatnya kita tes. Ya, ini adalah gerakan swing ke kanan untuk pengecekan travel sebelah kanan. Gerakan travelnya maju dan mundur dengan mode kelinci dan kura-kura. Ya, kita cek gerakan silinder bucket keluar dan masuknya. Kemudian di swing lagi unitnya ke sebelah kanan dan kita cek gerakan travel pada sebelah kanan ini maju dan mundur dengan mode kura-kura dan kelinci. Ya, ini kita dengarkan bunyi main pumpnya.
Oke, saatnya nanti kita akan pasang bucketnya, dan guard yang belum terpasang kita readykan unitnya. Terima kasih atas supportnya, dan jangan lupa like, comment, dan subscribe.